laisse tomber à ses pieds. La déboutonne sa chemise blanche, étroite, comme un vêtement de scout ou d'enfant de cœur. Elle déboutonne son jean moulant, délavé à blanc, usé jusqu'à la trame, aux genoux, et le fait glisser le long de ses jambes. Les pieds osseux posés à plat sur le plancher flottant, aux confins de l'univers. Elle se penche et s'agenouille, au pied d'une grande malle, puis en extrait une combinaison néoprène, des boutillons de néoprène, une cagoule de néoprène, des gants, le gilet et le détendeur. En enfilant la combinaison, c'est comme si elle entrait dans la mue synthétique et artificiellement souple d'un autre animal, un mammifère marin, un cétacé blanc et fuselé. Les battements de son cœur commencent déjà à ralentir quand elle saisit le cordon attaché au zip en bas de son dos. Le zip court en fermant sur son passage, les rangées de dents en plastique, comme deux colliers de perles qui s'emboîtent le long de son épine dorsale jusqu'au début de sa nuque. Elle ferme les yeux et effectue devant le regard du garçon, absorbé et lointain, une longue série d'étirements. Il reste impassible. Elle prépare la bouteille en acier inoxydable et l'octopus de tuyaux de plastique du détendeur. Des valves, de l'air pressurisé, comme des poumons ou un cœur artificiel. Des chiffres sur l'écran digital à son poignet. Des sangles qu'elle resserre autour de sa taille puis verrouille. Des points sur une ceinture bleue autour de son centre de gravité. Madame va se tourner comme si elle n'était pas là.
Thank you.